Jangan lupa tekan subscribe dan lonceng notifikasinya ya Sapo. Terima kasih. Sampai siapa ni? Pengen siapa pak? Siaga tahu nih. Iya. Kau kasih lima tu apa? Ya, aja ro, tangan. Ulukut emang kau. Ulukut. Oh. Bang. Nampak darah kan? Bayar nampak jaguru nampak darah. Bruh. Wah, nampak. Ikut tu. Kamu apa tu? Apa ikut liwetan berak milu ika perihasero. Deh kasina. Bruh. Kau pasar lawan anak. Rupo ni bala. Wah. Tapahan. Cukup. Mai kama. Mai. Ini kata pu. Nah, ini bawa utara betul guna apa? Jara sapa kaca-kaca sapu. Yo. Kau ini. Yo. Sapu. Coba. Pada deh semua nggak bau dapur. Ada. Wah, apa? Jadi naruh semua. Jadi. Mak kamu sedih. Bang. Oh. Nak ya sehari nasa tahu Pak Janu. Di naga pada anak tuku kontrak kampung. Rumah lagi nah. Ada deh. Mak lah, mampu. Ai lecek ke apa deh? Lima bauku Iya bilang. Taruh ku. Iya. Kalau ditanya yang undan aku tuh. Tigasin ku Enggak kata yang kayak Ya itu. Cara hadang kanan. Sapu pesan. Kuning apa minum ya? Ini nih kasih kaca apa lo kasih kia. Nah, tama kita lo tuh batu. Gala-gala ini. Anak tiga lu. Iko deh mo to laki kami tembak dulu. Jarap abah. Ode lu tempat japi itu. Tembak sih dia kenapa? Kita maki. Oh ya, polisi bilang sama. Maju. Ini kan ini. Terus apa? Langsung nih. Kau tahu polisi yang Tembak bawah nih. mati. Maju ini. Tembak ya wah. Yo. Cek dia kena tembak tangan polisi sapu. Wah, sapu Mana ke polisi kundang kampung apa nasa di cek gimana rasa orang mau bikor mai magai diri sih aman nih kue aman gini. Agak cek itu bawah Pakai sapu. Mati hariku ya. bendek nasi sapu kita mau cari dah sapu Pakai diinum apa tuh? Mak motor dia tuh enak pakai sapu. Mau di sama barangkali nggak tahu. tambah sih Di sebelah sapu. aman nih Pada ceng sapu wah. dan dia gak tahu ya rumah sapu Iya, sapu. kan rumah Pak kita anu ya tuh gak tahu. Nama ku ini gak tahu. oh Ini wah. ditai sapu Bang.
Mati nih cak. Mai pasti bak tahu kuy. Wah, ya. Masa tuh nih masuk buki. Oh, kau tahu lagi ya? Tadi kok. Oh, Dia taruh ya, Sapo. jangan sapu. Pemerintah tarik. Mau Sapo dah. Ya Sapo. Banyak. Apa tapak kita ke Sapo itai? Kalau mikir Sapo ini, mana kena tuh nasi dingin ya bila. Enggak mau payah tay, mampu mu payah mampu. Oh, iya, kau Tambah sini tambah. ya, tambah. Nama botol tu kuro den datang. Ngapo? Elisa kuro kaluru eh. Mari kadu Sapo eh. Dek, sapak bani ko tu Cina kung kau dinian ako ng rai. Ano nga duit na. Cik, dek. Ada cing, may pila lewat duit. Masa. Kung ka Cina tahu labuk ko eh, labani duit na sembarang iya ka. Karena naik. Tahannya rodo. Tahan kat. Poro ko Sapo, naya pura guys. Ah, kono tu. Dua aki ya? Iyo Sapo iyo. Sahabat kita. Oh. Apa ti Sapo jangan ko. Ucap puri amai ko. Si gandeng ngepai Sapo. Oh iya. Dilangi. Jadi melanggar senang makro Sapo. Langgar ya tuh. Wah gitu. Pak Sapo. Ajik. Masuk lah bang. Wah, kayak tegusuk. Ini tuh mapalay pag inapalay kursi ko. Kalau duci lawan ni su. Eh, Iga. iko. Utilat ko. Manang ka? Magi nang ka. Si gandeng ngepak ko tu eh. Salah ko sana makro. Dua mah. Mana kana dua Mana sama yang nama kedua? cakap sama dia sama bilang. Apa ko tu eh? Dari lu. Apa ko kemajak ko. Melanggar ko. Oh, aja nih. Berpurai. Ganti ko. Gak surah tilata. Jaga tapi ya bising kampung ini. Betek ko. Hati ko. Aja nih. Yang mana? 10 manis sebu. 20 sebu. Sapu. Kau mana? Ya. Nah, sapu. Lumayan sapu. Iya. 10 sebu. 10 ya tuh. Wah. Dek naga kadi. Wah. Dek gak kena tahu. Kalau nonton pelanggan deh. Dek gak pak iko pak. Dek siagi pada penuh biki. Itu nih pas saya. Iko tuh. Yang penting yakin. Yang penting yakin. Ah, kalau yakin ini kopak ko. Kalian bos sige rumah. Baka apa? Bos seru. Ah, bos. Ada di cemang hilik kak. Beda. Pura si Mandri Cota ya dek noli. Iyo. Oh, ya pak. Pada cengi. Darah ya, darah. Mana le? Mana lewat darat bos? Ai nak kumakda ka anak-anak pak darah ka pasti na cawa-cawa itu. Anu. Madenek ada yang dekoro lalengi, tapanyunyu ka. Jadi dia mana magagar melalangi? Abi payah. Iya na pak darah. Oh, Agak bolok nu macam lah ita. Darah ya, darah. Darah pepe di munu tu. Pakai nu kat ala ka pakai. Oke. Bajuku ya Kau ni tu menrak pakai kan. Apo. Nah, katuan rumah lu ngapi ni. Dengan minta ikut apa ni? Boleh ngapo kau itu? Kau itu. Iya. Lanjut wah. Agak tu. Tiri siapa tiri? Apa tanda kaca kamu terui? jangan lupa bela wajar ini. Apa deh cing? Mabuk kau apa tuh? Di sapui, main nggak main. Ngapa pak kau mabuk no?
Apo, teh, ulun apo. Apo. Awak. Wah, aku sapu tuh. Sapu. Sana ko tuh. Dito na sa di mo niya pag hindi ko. Taga na ka? Wah, wah. Depende sih, po. Tapi, Ano ba ini? Maka posa di ko apo eh. Di mau ni. Bonisa di. Dan pawaw sapu kapi sempat kada mabuk ka kabar. Marang ikatai. Oh, iya, Tempat sampah. Iya. Bela ko, bela sapu. Sapu ro. Sapu acara ano sapu onro tu sapu ar. Iga mur ka po. Amai. Kai ko. Iga mur ka. Ko mamurnya laleno. Ale gede. Wah, tua-tua ai. Boy, yang ko tahu dia. Diri sapu diri. Diri jak mutungai sapu kah. Wah. Mari. Sapu uri mah. Hei, seteran nanti ke mana ni? Gaga pala nga bos. Dito tutup di pasar eh. Iyo. Ay, Dewi iseng pokok na yang harus kita serang. Padga, Ya, gede ka. Ko di sapu eh. Sapo asa to ni Andre ka muruka. Baik ko sapu, mahabo ko igot na. Di ubal lepo. Amak pwede magagataw-taw. Si Padu ba? Di ka pa ni tahu ger, ito tayo. Di mas magkukuro bos. Hei, Ini sama. Kapay tay Tahu ya bos. Nagkuray ka ta. Oh, lihat tuh bos. Kita ko kaya na tama ako. hei, Mabo ya. Mago ko. okay. Murah bos. Apa? Mahabo iya. Masing si bos. Ay, tao mabo. Boy. Ay. Darah kah? Masa dapat ko bos. Nilepo-lepo cik, dia betul nak daras. Ini kaca. Hambai. Mana gitu? Mambe bos naik ko dapat darah. Kau tahu ko? Anak buah dia lo maju. Ayo tahu ko pasti bos. Ade, Mati. Iya lo mamba. Jadi kalau mamba. Iya betul ni. Iko, Jaro. Loko, Saliwaki. ayo. Jaro. Ada king ini lah. Dah mau apa mana? Masuk kan? Sikit tu. Sikit. Jadi ako. Ay. Ah, Jaro. magai. Pikir mah ini, apalas eh malutong nga man. Oh, itu lah tu bos. Oke. Bawa di sini apa? Oh, hilas. Eh. Iko ibat. Bos. Main aku tu. Hei. Kongor main. Maju lo main. Jaro. Tadi mereka jalan. Jurus mabuk warek. Masih sanu. Kau mana nak? Alai. Pada sini. Jangan ini bos bau-bau ni. Iyo, bau-bau ni pak jangan ini. Ayo mabuk nak. Kata ni. Kena bangin apu. Mak daring inang. Mak darah sapu. Upo. Awi. Sapu. Makin na pudak nambu pak darah ka. Mana kan wamba ka sapu. Main ka sapu iko halo ka mamba ka riulo. Hei. Siapa yang gak bicara anu kau tu? Kau kena tengok. Kalau dia nama Abu Yar sapu. Wamba ukalai. Iya ada yang nama tuh, lupa kalau nak nama bu. Mabo jadi lari bawah nih. Mengerti gitu.
Makin palulu kiki. Yang itu nanti malah deh. Ini kamar ini. Parang sa kanton. Kaden Dek, redo dek, sa dek, dek. semua lah. Tanya 10 sa busak bu. 20 din. Buka 10. Ibu kamu marah. Ikaw naman yung Lagi apa ini Pak Ketua? Lagi apa ini? Ini lagi proses pembuatan balok. Itu kan biasa balok dia itu di pohon-pohon ini. Ya ya. Ini balok apa ini? Ini balok higienis ini. Wah mantap. Sudah jadi baloknya. tinggal mau dikocok. Ini Mantap. tidak perlu manja-manja kalau balok-balok begini. Berbusa tonji. Mantap. Kalau perang busa ambil rinso. Nah, Baru oh. kocok begini. Mantap. Tambah micin. Wah. Kasih keras. Begini. Wah. Oke. Oke nih. Berde paku sesan ko. Tayo paik tiga na naik deh. Oke tuh beta di sini apa? Oke. Ale. Desi dulu. Ya maju sini. 3. Langsung. Oke. Ale gati. Kamera. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sapoku. Jadi video ini hanyalah sebuah hiburan dan kalau ada kesalahan mohon dimaafkan karena tujuan kami untuk menghibur. Dan pesan positifnya bagaimana? Pesan positifnya janganlah kalian meniru minuman keras Yang beralkohol. karena itu bisa merusak diri sendiri Iya. dan merusak juga banyak orang. Iya. Karena efek dari minuman akan melupakan apa yang akan kita lakukan toh. Seperti tadi, sekali sadar takut tonji balik. Jadi Ya, pokoknya kalau minuman keras itu tidak ada manfaatnya. ya, Tidak ada manfaat. kita ambil positifnya. Dan jangan lupa Dan jadilah anak muda anti alkohol. mantap.